Kaže, šta se toliko smiješ, tu, kod da si na ogresu, šta ti je, kod da si normalan? Jesi ti dobar? Moram da si ti na ogresu, treba ti malo hođe otići, on će te pomoći. Vidim ja ti nisi dobar, šta ti radi, ti samo smiješ, ništa drugo ne radiš. Ili si možda terapiju preskočio, da nisi slučajno kakve pogrešne tablete pio, ha? Ili da nisi kakve druge boje pio tablete, ha? Mora da si preskočio terapiju pa se ti tako stalno smiješ. Nemoj se vam toliko smijati, oplakat ćeš, morat će ti neko odučiti. Nemoj slučajno, šta se toliko smiješ, oplakat ćeš, da malo smir se, šta ti je dobar? Jesi ti kakve lude grive, jo? Da ti nije žena kako pitu pravila sa grivama, ili možda picu? Mora da si ti nešto tako pojel, ludu neku grivu, ha? Sigurno si ti na ogresu, ili si ludu grivu pojel, ili si terapiju preskočio. Nemoj se toliko smijati, da oplakat ćeš, morat će ti neko odučiti. To samo u Bosni ima, da ne smiješ biti sretna, veselu. Sve ljude trebaš gledat mrko, ko da si ti pola familije pola. Nemoj slučajno da budeš sretan i nasmijan, nemoj da budeš sretan svojim životom, nemoj da se probudiš sretan i vesel. Ljudi će misli da onda nisi normalan, ili će ti navesti ovo nešto što sam ja već pričao, vjerovatno.